Аспыта ига горны луга онна багалайман чары атнан мадун спорт национальный кине биргөлө лейн тухнан сүбелеги түрсе биттере. Ол черчетнен горны лугуна школаларга, руяннарга, саха төрөт оннюлара ытылалар. Михаил Мордовской кепсир. Кепчети бытна, саха вера салаттан сагалан. Кас неделя айы, оскололарды көрүлдү бит. Физкультура хүс частыра, саха төрөт оннюларга анан ыктыра. Ата билеген хас биде осколага хем бир сексия, курдук хем бир хас биден осколага сексилер баалар. Национальны көрүнлерге хапсагай болдун, хабылык остол оннюта болдун, ыстанылар болдун. Нарутан ыстаны өттөлө ханыкта болды бат, потому что бихе хаболдан ылхан спортивный заллар ин соқтат. Ата нөкө хүнгетте мумадонлар бит соглашение бит черчетинен күстяхты көлөл ехтях бит. Бердегесте орто осколосун, бехе сакалахан оғылыры. Остол оннюларын ұхылды бұттыра, номну бәһе сылдырыгар бардылар. Киннерге баска күчүталлара Абрама Ваксани Горовна сагалаабыта ол жарыгы. Киннер курук күрәхте хиге кытталлар уруккуттан первый класстан бәһе. Киннерге сен урогу таһанан час көрүлән жарыктан мыттары. Манчарыга бикен Сашалын күрәхте барыппыт. Онна әлбәкпа олар балар да бары чөйді көнюлар. Бихигіні Катерина Платоновна жалықта бұта. Мен бұйылғы күріқті хейілер бәр әлбәкта мен сүрестім. Оны мәдәлләндім. Қабылығынан қамысқаннан жалықтар бұн хабілігін. Төрі түгіс бүтін, бастатан төрін оғы хоянатан сағалатық бұтында сайынырар күріқті ақпыт. Ол чептетінен қыры ұмылар, оғы хоянығар бұқ айысқа сұллата ұлтсан үрелеһілер. Неделіға екілі жарық болды. Нар олар, мана қолыбыра группаларын істергер, хақалы столға қаз группайы оңылар, неделі келейті. Оннан тұм бұ түрген сымса жән группы бұтығар, нәшіналына көрің үстәнігілергер, неделі ғай кетті. Оннан қаз группайыттан алталы оғы талылдан оны жарықтанар. Сағат өрет оңылыра, сайдалларығар бастатан тұрын, келер кен ағыз көбітен ұғы йоқты ақпыт. Онан горнайдар бастыкы улахан кандыларын, оңордулар диян сеналыйқа сөп. Михаил Мандускай Михута, Егор Тимофеев, Сағат Леметте, Горнай.